Ning·satai angni Pongpong Official TV channel-ona na·simang sakantikon rimchaksoa. Ia angni video-ko namnik ong·ode like aro subscribe ka·na gualnabe aro kantirong dakgipa sikdepbo aro gital video-ko man·sona gita. Song damsao silme minggipa me·tra dongachim. Uan namen nitogipa aro chananggipa me·tra ong·a aro ua skuloba uan silbatachim. Namching gisiko namnikaha aro chanchiaha, angkora ra·chakja ong·ode skul re·nan kra cha·gen ine dongaiaha. Salgipino ripengtangna aganaha, "Oe ripeng, angade silmeko namnikenga. Unon ripengtang, anga nang·ni ka·saaniko parake on·genba." Namching aganaha, "Ong·aigen dake dakchakode," ine. "Am, ong·aigen knalo ripeng." Daken uamang skul re·batoka aro silmeko nika. "Oi silme, re·bacheng, mainan naha ia namching chel·a maganenga, ansa ua mande sakgittam angko ra·chaknok. Aro na·song gita dakgipako mikchaode ripeng ring·na kra cha·gen aro kam dongja na·songde," ine re·angaiaha. Sakgnian duk ong·aha aro chonnikako man·e suk ong·batjaha aro dakemingna gisiko chanchie krenge poraiatokaha. Exam result man·aha aro uamangde pass ka·aha aro silmede fail ong·grikjok re·nang. Uamang chonnikako chakchike ba Nokgipa Isolni ka·sachakachi chonnarema government-ni kamko ka·engjok re·nang. An·tangko ga·su nike ra·nabe, maina mande siljaana ga·sujaana chonnikpanabe, maina uaba Nokgipani ong·atgimin mandesa. Maina uaba changsaode chu·sokgipa ong·naba donga, mandeko onchepnabe, ka·sagrike janggi tanggiparang ong·bo.